Саха остуоруйата тураах хара дьүһүннэммитэ. Остуоруйаны ааҕар Нам улууһун Түбэ нэһилиэгин Түбэчээнэ оҕо уһуйаанын аҕа иитээччитэ Матрена Павловна Слепцова. Бэрт былыр тураах көтөр муус маҥан дьүһүннээҕэ үһү. Кини ханнык да көтөр кынаттаахтан күһүн хойут барар, ким хайа иннинэ тиийэр үһү. Онтон саас буоллаҕына соҕуруу дойдуга ханнык да көтөртөн кэнники хаалан баран, бу дойдуга хаардаахха саамай эрдэ кини кэлэр эбит. Ол ааһан иһэн киэрикэһин киэрикэс көтөр биистэрин суустуу испит. Хайа, бу эрэ иһэбит дуу, бытааҥҥыт тугун сүрэй? Миигин иҥсэлээх диигит да хата бэйэҕит иҥсэрэн онно-манна ускул-тэскил сырыттыгыт ини дии-дии ааһа турбут. Ити кэлэн саас көтөр кынаттаах кэлиитэ ийэ тиит төргүү мутугар олорон эрэ маннык саҥалаах буолбут. Дорооболорун көтөр кынаттаах биистэрэ. Бу тоҕо бытаараахтаатыгыт? Икки атахтаах уурбут кэһиитин мин сиэтим ээ, эһиги маттыгыт. Дойдум барахсан быйыл миигин ордук үчүгэйдик көрүстэ. Уойдуум, таптуум диэбит. Дьэ атын көтөрдөр кыһыйыы бөҕөтүн кыһыйбыттар, тугу барытын манньалыах буолан хайдах кимтэн хайаттан хойутаан баран түргээтии биричиинэтин ыйыта сатаабыттар да олох эппэтэх, кыккыраччы аккаастаан кэбиспит. Онтон көтөрдөр мунньустан дьүүллэһэн баран турааҕы тутан ылбыттар уонна эппиттэр: «Дьэ, эн хайдах түргэнник тиийэргин кэпсээ, Кэпсээбэт буоллаххына эйиигин хайдах баҕарар дакаастыахпыт, син биир эттэриэхпит диэбиттэр. Тураах моонньоох баһын туора сотуммут. Олох этиэм суоҕа, ол кэриэтэ эрэйдээбэккэ эрэ манан быһан кэбиһиҥ диэбит. Көтөрдөр турааҕы кутааҕы барахпыттар да маҥан түүтүн уот сиэн хараардан кэбиспит. Уонна эмиэ ыйыппыттар да тураах олох аккаастаан кэпсээбэтэх. Дьэ көтөрдөр тураах иннин кыайан ылбатахтар, хайдах быһыылаахтык түргэнник көтөрүн туһунан тугу да истибэтэхтэр. Онтон тураах дьүһүнэ эрэ кубулуйан, харааран хаалбыт уонна туох да буолбатах. Син биир уруккутун курдук күһүн хойутаан, саас эрдэлээн, көтөр кынаттааҕы суустуу сылдьыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтал!